Ia sitangkasna raja nami, tangkas songon naung diboto ni raja i, songon nantoari rap do hita mangudurhon tu bagas joro ni Tuhanta mangalap pasupasu pardongansaripeon. I ma di anak nami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaen nami. Di bagasan tingki on pe raja nami, pasahaton nami ma tu hamu adat na gok tu raja i di bagasan tingki on. Ala nunga ro hami tu bagas ni raja i di ariari naung salpu i, di bulan-bulan naung salpu i, marlas ni roha, marlambok pusu raja i manjalo hami, songon dia somba nami, elek nami tu hamuna. Di bagasan tingki on pe raja nami, sipasahaton nami panggohi ni sinamot na laho sipasahaton nami tu hamu. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate. Jadi, enda taruhon do man kalimbubunta si Cikep Mi a, enda tulang ningan saja. Bagaimana pun Cikep? Enda arah lebih. Iya, iya. Jadi songon i ma raja ni hulahula, nga hupasahat hami di bagasan tingki on, i ma songon pinggan panungkunan tu adopanmuna. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas. Adong hata ni natuatua, poltak bona ni sangkasututan, binsar mataniari sangkabinsaran. Dilehon hamu pe pinggan panungkunan, asa tamulai ma na mangkatai. Amangboru, dison dilehon hamu pinggan na hot, pinggan pasu. Sai hot ma pasupasu ni Tuhan di hita mulai sadari on, mulai na marpesta hita. Na marisihon, marboa pir, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tondimuna, lujuluju nang pansamotan. Marudut muse tu na poda tiar. I ma hasoloman ni angka raja dohot inanta soripada, songon hata ni napuran, napuran tanotano inna masiranggingan, masiranggongan. Tung badanta pe padaodao, tondinta i totop do masigonggongon. Dohot dison adong tangkotong na gok. Songon simbol partuturon do di hita on. Disuan inna bulu mambaen asa las. Disuan partuturan asa mambaen horas-horas. Suang songon i muse kan nang ringgit sitio soara na dipatupa ni pamarenta, sibaen las roha ni dakdanak, sibaen las roha ni na magodang, suang songon i nang angka na matua. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, sai martambatamba ma las ni rohanta marhitehite ulaonta sadari on. Amangboru, di na ro hami tu bagas dabomuna, i ma ganti ni wisma di tongatongamu, na hundul hami di kursi ganti ni lagi tiar. Tiar ma inna panggabean, tiar ma parhorasan. Jala dilehon hamu do hami minum aek sitiotio dohot mangan, nunga bosur hami. Jala las rohanami di saluhutna i. Songon hata ni situatua do mandok, bagot na marhalto ma inna na diagatan di robean. Horas hami hulahulamuna na manganhon, tu gandana ma tutu hamu amangborunami di na mangalehon. Nunga bangkona i haroan amangboru di hita halak Batak. Asa lo inangnang inna, asa lo inungnung. Jolo niallang i asa nidungkun. Dia do laklakna, dia do unokna, dia do hatana, dia do narokna, asa tangkas ma amangborunami marboaboa. Sidok boti ma hami amangboru. Gabe ma jala horas di hamu hulahulanami Hutasoit. Parjolo sahali tangkas hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Siala asi dohot holong ni rohana do na tapangkilalahon sahat tu tingki sadari on. Di bagasan hahipason hita, di bagasan las ni roha pajumpang hita. Di pogu ni alamannami singkap ni wisma. Hundul hita di lage tiar, i ma na singkap ni kursi na adong dohot di jolonta meja. Rajanami, di bagasan tingki on pe nangkaning di taringot sipanganon na boi hupasahat hami. Songon tudutudu ni sipanganon na laho palas roha ni raja i. Balga so sipujion, otik gelleng so sihataon. Rajanami, di na hurang hami pasangaphon raja i di tudutudu ni sipanganon na tarparsaulihon nangkaning di taringot sipanganon na hupasahat hami. Ndang na mangulahon tois hami rajanami, ndang na mangulahon holit. I dope na boi rajanami na laho sipasahatonnami tu hamuna hulahulanami. Martangiang ma hamu antong tu Amanta Pardenggan Basa i di bagasan tingki on. Asa tongtong di hami tu joloan ni ari on di hami pargellengonmu. Asa tongtong boi umbalga sian i patupaonnami laho pasangaphonmu rajanami. Di sitangkasna sungkunsungkun ni raja i, tangkas ma hami antong marboaboa di hamuna di ulaonta sadari on. Rajanami, panggabean parhorasan do, i ma taringot di sipanganon masak na boi hupasahat hami di bagasan tingki on tu hamuna. Mauliate ma. Gabe ma jala horas amangboru. Panggabean parhorasan do hape kan, jala i do na parsunta. Andorang so huhatahon hami do, tong do sihatahononnami nang siboanonnami. Amangboru, ro do hami nangkaningan tu tonga-tonga ni bagasmuna mambuat indahan na las. Sai las ma nang dagingmu, las nang tondimuna. Songon i nang dengke simudurudur, dengke tio, dengke na ganjang. Sai maduru tu dolok tu toruan ma hamu na mangalului jampalan i. Sai tio ma na pajaloonmu, tu dolok hamu dapotan jampalan na lomak, tu toruan hamu dapotan mual na tio. Dengke na ganjang. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Songon hata ni situatua ma disidohon nami, sititi ma ninna sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi hupatupa hami sipalas rohamuna tu amangboru nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Amangboru, songon panggabean parhorasan, marangkup gohi ni na hundul, marudut so na mardalan. Tangkas ninna Purba, tangkas ninna Angkola, nunga tangkas hita maduma, umtangkasan ma hita mamolhon. Sitangkas na uli, sitangkas panggabean parhorasan, asa tangkas ma amangboru nami marboaboa. Sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas di raja i, hulahula nami marga Hutasoit. Marlas ni roha do hami raja nami, di naung sahat hamu tu tonga ni bagas nami, marhitehite pasupasu ni Tuhan na tongtong na tapareahi di bagasan hahipason hita, pajumpang di bagasan las ni roha. Marhite i diboan hamu nangkaning tutu raja nami, indahan na las dohot dengke simudurudur, asa anggiat ma tutu las ma roha ni daging, las ma roha ni tondi nami, manganhon indahan na las na pinasahatmuna, asa anggiat di hami pargellengonmuna, marga Tarigan margana, sauduran tu dolok, sauduran tu toruan. Asa tongtong songon pangidoan nami tu hamu raja i di tangiang ni raja i. Asa songon hata ni situatua, asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia hami angka pargellengonmuna, sai tusi ma dapotan parsaulian. Raja nami, di taringot dengke las, dengke tio, dengke sahat na pinasahatmuna. Asa dohonon ma songon hata situatua, asa bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami na manganhon, tu gandana ma di hamu singkap ni na mangalean. Dia sitangkasna raja nami, tangkas songon naung diboto ni raja i, songon nantoari rap do hita mangudurhon tu bagas joro ni Tuhanta mangalap pasupasu pardongansaripeon. I ma di anak nami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaen nami. Di bagasan tingki on pe raja nami, pasahaton nami ma tu hamu adat na gok tu raja i di bagasan tingki on. Ala nunga ro hami tu bagas ni raja i di ariari naung salpu i, di bulan-bulan naung salpu i. Marlas ni roha, marlambok pusu raja i manjalo hami, songon dia somba nami, elek nami tu hamuna. Di bagasan tingki on pe raja nami, sipasahaton nami panggohi ni sinamot na laho sipasahaton nami tu hamu. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate. Gabe ma jala horas di hamu amangboru nami ate. Di na manggaya roda na gok ma hamu tu hami ate, ba hami las do roha nami ate. Nunga pitu julu nami, paualu julu nami, nunga uli nipi nami. Adong amangboru nami, pangalualuan nami. Ator balga ma pasahat hamu amangboru. Sahat hamu ma. Sabar hamu lobei saotik. Jadi songon i ma raja nami. On ma panggohi ni sinamot na hurangguk i. Nga dohot rap dohot pengawalna. Sadia nai amangboru? Godangna 2 juta nai. Gabe ma jolo ate. Di hamu raja dongan sahuta. Kebetulan do hamu na mancatat ate, marpanungkun do hami. Boha raja dongan sahuta nami? Toho do 2 juta nai? Gabe ma jala horas. Amangboru, andorang so huhatahon hami hata sinamot on, jolo pasahat hami ma jo tu anggi boru nami ate. Gabe. Jadi on ma inang tuor ni borunta, i ma sinamot na manggohi na hurangguk i. I dia hamu na i? Ai dia ma hamu na i? Baen hamu sarungmuna inang. Songon na bagak sian huranta. Jadi pangke hamu ma on tu na uli na denggan ulaon ni borunta dohot helanta di ari sadari on. Las ma rohamu manjalo on, sai martangiang ma tu Tuhan, anggiat ma na gabe keluarga na bahagia helanta dohot nang borunta ate. Udah mau. Bakal mesti anu. Jadi amangboru, nunga las rohanami di na manjalo sinamot ni borunami, i ma na manggohi namboru i. Sahat ma tutu songon saursaurnami, songon hata ni natuatua, balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna do na marhahaanggi, ai tangkas do hubereng hami, hamu ma sipaolooloan. Ima tutu. Tumbur ni pangkat ma inna tumbur ni hotang. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hamu sinamot nanggohi na hurang gohi. Sahat ma hamu antong tu joloan on, horas jala gabe. Sidok boti ma hami amangboru. Songon i nang tu simatuana ate. Ni laenami dohot itonami, andor hadungka ma inna patogutogu ni lombu. Andor hatiti patogutogu lombu. Pengpeng ma hamu sarumatua, sai parduli parolu. Sahat tu na marnini, sahat tu na manono. Nang songon i tu anaknami atau panganti ate. Tubuan laklak inna tubuan singkoru, tubuan anak tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Ate boru, nang di hamu helanami. Dia mangalangka tu dia ma hita amangboru.